بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه أجمعين. Frères et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou dan Koran, "ولا يغتب بعضكم بعضا", ki pa fer, pa pratik lamedizans ant zot. "أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا؟" Eski zot ti pou kontan manz laser zot frer inn mor, zot frer disan, inn mor dan lakaz la? Eski zot ti pou kontan kan linn mor dan so kadav la, nou koup li, nou manz li? "فكرهتموه", zot ti pou ena degou de sa parol, de sa aksion. Donk, de la mem fason, lamedizans, ghibat, se enn kiksoz degoutan opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Se kwa ghibat? Ghibat ve dir ذكر أخاك ما يكره. Kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, kan nou koz nou frer deryer so ledo, kiksoz ki li napa kontan. Lislam montre nou fransiz. Nou napa koz dimoun deryer so ledo. Kan enn dimoun pe koz enn dimoun deryer so ledo, "E, to kone intel, mo pa tro kontan li, en. Li inpe fezer." Sa se ghibat sa. "E, sa dimoun la, li pa zenere sa, en. Sa, li egois terib sa." Sa se ghibat. "E, sa dimoun la, sa, li tel, tel fason. E, sa madam la, mo pa tro kontan li, amenn doubrol sa." Sa se bann kiksoz ki ghibat. Ou pe koz enn kiksoz, si li ti la dan sa ler la, li ti pou ankoler. Tou kiksoz ki ou koze, si dimoun la ti dan ou prezans, li tann sa, li ti pou ankoler, apel sa ghibat. Bann sahaba finn dir, "Ya Rasoulallah, sallallahu alayhi wa sallam, me ki to panse si sa kiksoz ki nou pe dir la, li vre?" Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "Be se sa mem ghibat. Si li ti fos, se enn kiksoz pli grav, se enn alegasion, enn fos alegasion, enn tohma. فقد بهته, se enn tohma. Tohma li pli grav ankor." Savedir, ena dimoun dir, "Non, be mo kapav dir li dan so figir osi." Kan ou dir sa parol la, li pa fer ghibat la vinn halal. Ghibat la, li res touzour haram. Ghibat, li res touzour haram, mem ou ena lafors, kapasite pou dir li anfas de li, me kan ou dir li dan so labsans, si li ti la, li ti pou ankoler, apel sa ghibat. Fodre pa nou fer ghibat. Fodre pa nou koz dimoun deryer so ledo. Parski sa, se enn form de lasete. Se enn form de lasete. Se enn form de pratik satanik. Parski nou sem laenn. Nou sem laenn ant dimoun kan nou fer ghibat dimoun deryer zot ledo. Parski kelkepar, kan mo pe fer ghibat, mo pe exprim mo lopinion lor enn dimoun. "E, sa dimoun la enn ninport sa. Sa dimoun la enn fezer sa. Sa dimoun la enn vantar sa. Sa dimoun la enn egois sa." Se pa enn zizman divin sa. Se enn rezonnman, se enn, mwa, mo lide sa. Sa se mo prop zizman sa. E mo zizman kapav fos. Kapav mwa, mo'nn trouv li arogan, alor ki li pa arogan. Kapav mo'nn trouv li egois, alor ki li pa egois. Kapav mwa, mo'nn al demann li kas, parski mwa, mo enn dimoun ki pa onet, li pa'nn donn mwa. Me pa vedir ki li pa onet, ki li pa zenere. Donk, kan mo pe fer ghibat, mo bazan lor mo prop zizman, ki li kapav fos, me ki'nn arive, mo'nn koronp selwi ki pe tande avek enn fos zizman, ki li inzis. Ghibat li inzis, parski mo fer ditor bann inosan atraver mo fer ghibat. Parski boukou de mo bann zizman, li kapav pa accurate, li kapav pa exak, e mo fer ditor dimoun. Donk, meyer mo gard silans. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki'nn dir nou, "من صمت نجا", selwi ki'nn gard silans, li'nn fer viktwar. Si mo ti gard silans, li ti pou pli meyer ki pou mwa, ki mo al fer sa pese la, mo al manz laser mo frer ki'nn mor. Me parfwa arive, ena bann exsepsion dan sa bann ka. Kom mo pe averti bann dimoun, mo pe averti intel kont intel. Mo kone sa dimoun la, li enn eskro. Mo konn so lavi, mo vwazin sa, par exanp. Alor mo kone ki li konn anbet dimoun. Li ena enn ar dan anbet dimoun, dan inflians dimoun. Mo trouv li pe aret kot enn loto, li pe koz ek mo kamarad, ki mo kamarad, li donn boukou larzan. Mo atann li ale, mo dir, "E, to kone, sa dimoun la, fer atansion ar li, enn dimoun ki li malonet sa." Sa form de ribat dan so form, me selman sa, pena okenn problem ladan. Gagn drwa sa. Pou averti dimoun kont danze de kelkin, si vreman li reel sa danze la. Mo kapav zistifie li sa danze la. E mo enn dimoun alaoter pou kapav fer sa zizman, wi, sa mo gagn drwa pou averti dimoun, pou met dimoun an gard kont danze enn dimoun. Parey kouma Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, kan enn madam ti finn vinn dir li, Fatima binti Qais, Fatima binti Qais finn vini, dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, de dimoun finn demann mo lame an maryaz." Alor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Pa marye avek Oussama, parski li pena larzan. Pa marye avek Muawiya, parski li pena larzan. Pa marye osi avek Abu Sufyan ibn Safwan, parski li kontan bat madam. Walakin ankihi Oussama. Plito marye avek Oussama." Parski la, li finn met an gard sa madam la, atansion, li al marye ek sa de dimoun la, dimoun la pou fer li ditor. Wi, dan sertin ka, nou gagn drwa, me zis pou mo pasion, satisfer mo pasion, mo koz dimoun, mo koz move lor dimoun. Bazan lor pena okenn rezon mo koz move lor li. Mo pa mem pe met an gard dimoun, zis mo anvi koz move lor li, sa nou bizin fer atansion avek sa. Parski li grav opre d'Allah subhanahu wa ta'ala, e demin, se enn form de inzistis, demin, nou kapav fer dimoun la ditor, e sa li kapav reperkit lor dimoun la. Mo'nn koz enn move kiksoz lor enn dimoun, mo'nn koz sa ek mo kamarad. E to kone sa dimoun la, li paret enn dimoun, li pa serye ditou sa. Mwa, mo zizman sa, anfet, li toutafe fos. Alor ke mo kamarad la ti pou pran li travay. Li'nn inflianse par mo ribat, li pa'nn pran sa plas, sa dimoun la travay. Eski ou pa finn fer linzistis, ou pa pou al peye kot Allah? Biensir, ou pou al peye kot Allah. Parski sa dimoun la ti kapav gagn travay pou nouri so fami halal, ou finn fer li res somer pandan 2, 3 mwa ankor. Kot li kapav fer pese tou dan sa, dan kokin tou. Se gras a ou. Bizin fer atansion. Oubien, ou'nn ale kot enn madam, ou dir, "E, sa tifi la, li met niqab, me selman to kone, mo trouv li enn tifi, li pa dan din sa, hein. Mo trouv so fason marse, tousala, li paret enn tifi, li pe amenn doubrol sa." Bazan lor kwa? Parski tifi la inn fer enn fason ar mwa. Kapav li pa kontan ou, kapav vreman, ou mem ki pa bon la, li azir dan enn fason ar ou, me selman pa dir ki li enn move tifi. Me ki'nn arive la? Sa madam ki ou ti pe koz ar li la, ti pou kapav pe al rod demann pou so garson ek sa tifi. Sa tifi la ti pou al dan so bien. Sa tifi la ti pou gagn lavi trankil. Me ou finn briz lavenir de sa zanfan. Ou pa pou peye? Ou pou peye. Lor dunya, dan axirat ou pou peye. Par ou lalang. Sa lalang la, enn lalang ki amenn dimoun dan lanfer sa. Bizin fer atansion. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir nou fer atansion nou lalang. Parski sa lalang la, si nou donn, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam garanti, "Man yadman li bayna fakhidayhi wa," selwi ki, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, si donn mwa garanti, bayna lihyayhi wa fakhidayhi, sa lorgann ki ena ant so lamaswar e so lakwis, so lalang e so sex, mo pou donn li garanti paradi. Pa pou nanye Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn dir konsernan lalang, ki lalang li pou amenn nou dan lanfer si nou pa pran prekosion nou lalang. Donk, frer an Islam, res lwin avek ribat. Ou ena pou koz ek enn kiksoz, ou ena pou koz lor enn dimoun, al dir li, "E, intel, me mo trouv twa enn dimoun to pa serye." Koz ar li fran, la pa sel koz deryer so ledo. "Mo trouv twa enn dimoun malonet," koz ar li fran. Petet ou pou trouve ki dan 10 kiksoz, wit ladan ou an tor. Se zis enn fos lide ki ou'nn met dan ou lespri. Se pou sa ki nou napa invant kiksoz lor dimoun, nou napa fer ribat dimoun, nou napa koz dimoun deryer zot ledo. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.